Привіт. Z tym, kiedy wesninki brisnowka na simba, pomaksunuvas la bait barak dvarats, anosdes nabrav prozus. Le vent hurlait comme un loup blessé sur les collines de Provence. Quand mon pied glissa sur la boue rouge du sentier menant à la ferme des Lavandes. J'avais fui Paris pour ces terres arides. Le cœur en lambeaux après une rupture qui m'avait laissé plus vide qu'un puits asséché. Mais ce que je ne savais pas encore, c'est que la ferme abritait un homme qui refusait le monde entier. Sauf peut-être, un jour, le bout de mes doigts tremblants. Étienne, le cow-boy du coin, se tenait là. Silhouette noire contre le soleil couchant. Son fusil à l'épaule comme une croix qu'il portait seul. Et dans ses yeux verts, une tempête qui allait tout emporter. Je m'appelais Lucas, 25 ans, un citadin français égaré dans les effluves de lavande et de terre humide. J'étais arrivé à la ferme de la famille Moreau un après-midi doux, sac à dos sur l'épaule, avec l'intention naïve d'aider aux vendanges pour panser mes plaies invisibles. La Provence, avec ses champs ondulants et ses villages perchés, m'avait toujours appelé comme un amant lointain. Un refuge contre les néons froids de la capitale où j'avais perdu mon chemin et mon premier amour. Un garçon qui m'avait quitté pour une vie normale. Mais ici, au cœur de ce domaine familial délabré, je n'avais pas prévu qu'un regard suffirait à allumer un feu que ni l'un ni l'autre ne pourrions éteindre. Étienne Moreau, 32 ans, était le fils aîné. Le pilier de cette ferme qui luttait contre la faillite depuis la mort de son père 5 ans plus tôt. Grand. Les épaules larges comme les chênes centenaires qui bordaient les vignes. Il chevauchait son vieux cheval bai comme s'il était une extension de son âme tourmentée. Ses cheveux noirs, trop longs, collaient à son front moite sous le chapeau usé. Et sa barbe naissante cachait un sourire qu'il n'offrait jamais. Français pure souche, né dans ces terres provençales où le soleil brûle les secrets autant que la peau. Étienne était un cow-boy des temps modernes, un gardien farouche des troupeaux et des traditions, qui refusait les aides extérieures comme on repousse un poison. La ferme, c'est moi. Et moi seul. Grognait-il aux journaliers occasionnels. Son accent chantant de la garrigue masquant une rage sourde contre un monde qu'il avait déjà trahi. Le premier soir, alors que je déchargeais mes maigres affaires dans la grange reconvertie en dortoir, il surgit de l'ombre comme un fantôme. T'es qui? Toi? Un touriste perdu qui joue aux paysans? Sa voix était rauque, éraillée par le tabac et les nuits sans sommeil. Et ses yeux me transpercèrent, cherchant la faille. Je balbutiai quelque chose sur mon désir d'aider, sur les vendanges qui approchaient. Mais il ricana. Un son amer qui résonna dans l'air lourd. Aide? On n'a pas besoin d'aide ici. Surtout pas de tes mains de citadin qui saignent au premier coup de sécateur. Pourtant, il ne me chassa pas. Pas tout de suite. Et dans ce regard qui s'attardait une seconde de trop, je sentis déjà la fissure, un appel muet. Une main tendue dans l'ombre. Les jours suivants furent un balai cruel de sueur et de silence. La ferme des Lavandes s'étendait sur 100 hectares de vignes torturées par la sécheresse. Bordée de cyprès sentinelles et de murets en pierre sèche qui semblaient retenir les secrets de générations. Je me levai à l'aube avec les autres journaliers, une bande hétéroclite de Portugais, de Marocains et de Français du Nord, tous attirés par le salaire modeste et l'illusion d'une vie simple. Mais Étienne régnait en maître incontesté, galopant d'un champ à l'autre sur son cheval, aboyant des ordres qui claquaient comme des fouets. Plus vite. Les raisins attendent pas les flemmards, hurlait-il. Et ces hommes obéissaient.
courbés sous le poids des paniers gorgés de jus pourpre. Moi, je trébuchais, mes paumes se couvrant d'ampoules, mon dos se rebellant contre la faux courbée. Pourtant, je persistais, porté par une obstination masquant mon propre chaos intérieur. À Paris, j'avais été graphiste. Un garçon discret dans les bars gays du Marais, cherchant dans les corps éphémères un sens à mon existence. Ici, au milieu de cette terre impitoyable, je redécouvrais la force brute des gestes simples cueillir. Pressé, foulé. Mais c'était Étienne qui m'aimantait. Invisiblement. Il m'observait de loin. Perché sur une barrière, cigarette aux lèvres. Et je sentais son regard comme une caresse interdite sur ma nuque moite. Un soir, après une journée où le soleil avait transformé les vignes en fournaises, je m'effondrais près d'une source au pied des collines. L'eau fraîche ruisselait sur mes avant-bras, lavant la crasse et les doutes. J'entendis le claquement des sabots avant de le voir. Étienne descendit de cheval, son ombre s'allongeant sur l'herbe jaunie. T'es pas fait pour ça, gamin. Rentre chez toi avant de crever ici. Ces mots étaient durs, mais sa voix trahissait une fêlure. Comme si chasser les intrus lui coûtait plus qu'il n'admettait. Je levai les yeux. Trempé, vulnérable. Et toi? T'es fait pour quoi? À part te battre contre des fantômes? Les mots m'échappèrent. Imprudent? Et son poing se serra. Mais au lieu de frapper, il s'assit à côté de moi. Si près que je sentis l'odeur de cuir et de sueur qui émanait de lui, un parfum primal qui fit battre mon cœur comme un tambour de guerre. Nous parlâmes peu ce soir-là, mais assez pour que le mur se fissure. Il évoqua son père. Un vigneron bourru mort d'un arrêt cardiaque au milieu d'un champ, laissant derrière lui des dettes et une sœur cadette, Marie, qui rêvait de fuir pour Paris. La ferme, c'est tout ce qui reste de lui. Si je lâche, tout s'effondre. Sa voix se brisa sur le dernier mot. Et dans ce silence chargé, je posai ma main sur son épaule, un geste timide, chargé d'électricité. Il tressaillit, mais ne se déroba pas. Pourquoi moi? Murmura-t-il enfin, les yeux fixés sur l'horizon où le soleil saignait sur les Alpilles. Parce que t'es pas comme les autres? Répondis-je, le cœur en feu. Et dans cette confession muette, notre danse commença, un tango dangereux entre rejet et désir. Sous le ciel provençal qui ne juge pas, mais illumine tout. Les semaines s'écoulèrent comme un vin corsé, après enivrant. Les vendanges battirent leur plein, transformant la ferme en un chaos joyeux de rires et de chants provençaux. Les journaliers festoyaient le soir autour de brassereaux, partageant du pastis et des histoires de terre lointaines. Mais Étienne restait à l'écart, silhouette solitaire près des cuves. Moi, je gravitais autour de lui, prétextant des tâches pour me rapprocher, réparer une clôture, nourrir les chevaux, ou simplement ramasser les outils qu'il oubliait. Chaque contact était une étincelle, nos doigts qui s'effleuraient en passant un seau. Son souffle chaud contre mon oreille quand il corrigeait ma prise sur les rênes. Tiens ferme, Lucas. La vie? C'est comme ça te jette par terre si t'es faible. Ces leçons étaient des métaphores. Et je les buvais, avide de cette proximité qui masquait nos peurs communes.
Mais la kermesse villageoise de Saint-Rémy approchait. Et avec elle, les ombres du passé. Étienne avait une fiancée attitrée. Claire. Une fille du village aux cheveux blonds comme le blé et aux yeux bleus qui ne voyait rien au-delà des convenances. Leur union était un contrat tacite. Un rempart contre les ragots qui circulaient déjà sur le cow-boy solitaire, qui ne touchait jamais une femme. C'est pour la ferme. M'avoua-t-il un soir. Alors que nous chevauchions côte à côte vers les pâturages. Pour que Marie ait un avenir. Pour que tout ne s'écroule pas. Sa voix était un murmure brisé. Et je sentis la jalousie me ronger comme un acide pas pour Claire. Mais pour cette vie qu'il s'imposait. Prison dorée de mensonges. La nuit de la kermesse. Sous les guirlandes de lumière qui dansaient comme des lucioles folles. Tout bascula. La musique provençale emplissait les accordéons plaintifs et tambourins frénétiques et les danseurs tournoyaient en farandoles endiablées. J'avais bu trop de rosé. Mon corps vibrant d'une audace alcoolisée. Quand je vis Étienne enlacer Claire sur la piste. Son sourire était forcé. Une grimace qui me transperça. Sans réfléchir. Je m'approchai. L'attrapai par le poignet. Danse avec moi. Ce n'était pas une demande, mais un défi. Ses yeux s'écarquillèrent. Un éclair de panique et de feu. Mais il suivit. Nos corps se frôlant dans la foule anonyme. La musique nous porta. Nos hanches se heurtant. Nos souffles se mêlant. Et pour la première fois, il rit un son pur. Libérateur. Qui fit fondre la glace autour de mon cœur. Mais le destin, cruel artisan, intervint sous forme d'un orage d'été. Le tonnerre gronda, et la pluie s'abattit comme une sentence divine, dispersant la foule. Étienne et moi courûmes vers la grange, trempés jusqu'aux os, riant comme des gosses. À l'abri des bottes de foin. Haletant, nos regards se verrouillèrent. Pourquoi tu fais ça? Lucas? Pourquoi tu creuses là où ça fait mal? Sa voix tremblait. Et je vis les larmes se mêler à la pluie sur ses joues. Parce que je te vois. Étienne. Pas le cow-boy. Pas le fils. Toi. Et alors? Dans ce sanctuaire odorant de paille et de terre, nos lèvres se trouvèrent un baiser fiévreux. Désespéré. Qui goûtait le sel des secrets et la douceur interdite de l'amour vrai. Ce baiser fut le début de notre feu. Mais aussi de nos tourments. Les jours suivants. Nous volions des moments volés, une étreinte dans l'ombre des cuves à vin. Où le jus des raisins maculait nos peaux nues, une nuit entière dans la petite chambre d'Étienne. Où nos corps s'entremêlèrent comme les vignes grimpantes. Explorant chaque courbe. Chaque cicatrice. Avec une tendresse qui effaçait les années de solitude. Il était fort. Pourtant si fragile sous mes caresses, ses mains calleuses tremblant sur ma taille. Ses murmures en provençal ancien. T'es mon soleil? Mon Lucas? Qui me faisait fondre comme cire au soleil. Et moi? Je lui offrais tout, mes histoires de Paris. Mes peurs d'être un paria éternel. Et cette main tendue qu'il acceptait enfin. Non plus par nécessité, mais par amour. Pourtant, la ferme grondait de menaces. Les dettes s'accumulaient. Les banques appelaient. Et Marie, la sœur d'Étienne. Une jeune femme de 22 ans aux yeux vifs et aux rêves d'artiste. Pressait son frère d'accepter l'offre d'un promoteur immobilier.
Vent. Étienne. On recommencera à zéro à Marseille, criait-elle. Mais lui secouait la tête, les poings serrés. Et Claire, sentant le vent tourner, devint une ombre accusatrice. Un matin, elle me confronta près des poules. Je sais ce que tu fais. Tu le détruis. Ce garçon. Il est à moi. Pas un voyou de la ville. Ces mots étaient des poignards. Et je sentis la peur me glacer, peur pour lui. Pour nous. Pour ce fragile bonheur que nous bâtissions sur des sables mouvants. La crise éclata lors d'une nuit d'orage particulièrement violente. Le ciel se déchaîna. Et une crue subite emporta une partie des vignes, dévastant les jeunes plants que nous avions tant soignés. Étienne, fou de rage, sella son cheval et partit seul affronter les flots déchaînés, refusant mon aide. Reste en arrière. C'est mon fardeau, hurla-t-il. Mais je le suivis, le cœur battant la chamade. Dans le noir, sous la pluie battante, son cheval trébucha, et il fut emporté par le courant torrentiel. Je plongeai sans hésiter, mes bras s'enroulant autour de son torse massif, luttant contre l'eau furieuse qui voulait nous noyer. Tiens bon. Pour moi. Pour nous, criai-je. Et dans ce chaos primal, nos âmes se soudèrent. Nous émergeâmes. Épuisés, enlacés sur la berge boueuse. Et là, sous les éclairs qui zébraient le ciel, il s'effondra en sanglots. J'ai peur. Lucas. Peur de tout perdre, la ferme. Ma famille. Toi. Ce sauvetage fut un tournant. Le lendemain, Étienne affronta Claire, lui rendant sa bague dans un éclat de vérité libératrice. Je ne peux pas vivre un mensonge. Pas avec toi. Pas avec personne. Elle pleura. Le village murmura. Mais une étrange paix s'installa. Marie, au lieu de fuir, choisit de rester. Transformant son talent pour la peinture en un projet, des toiles inspirées des vignes ravagées. Vendues en ligne pour renflouer les caisses. Et Étienne? Il accepta l'aide, pas seulement la mienne, mais celle de tous. Les journaliers revinrent en force, réplantant les vignes sous un soleil clément, et la ferme des lavandes renaquit. Plus forte, comme nous. Notre amour, lui, fleurit en pleine lumière. Plus de cachettes sombres, nous marchions main dans la main sur les sentiers embaumés. Nos lèvres se cherchant sans honte sous les regards curieux mais tolérants de la Provence éternelle. Étienne, le cow-boy farouche, apprit à tendre la main à moi. À sa sœur, au monde, et moi. Le citadin égaré. Trouver enfin ma terre. Mon ancre. Dans ses bras solides. Car l'amour, vrai et indompté, n'est pas une faiblesse, mais la force qui fait pousser les vignes les plus tenaces. Les saisons tournèrent. Et avec l'automne vint la récolte, pas seulement de raisins, mais de rêves accomplis. Un soir, sous les étoiles qui parsemaient le ciel comme des promesses, Étienne s'agenouilla près de la source où tout avait commencé. Lucas, t'es venu aider à la ferme. Mais t'as sauvé bien plus que des vignes. Épouse-moi. Pas pour les apparences, mais pour nous. Les larmes brouillèrent ma vue.
Et je dis oui. Scellant notre pacte d'un baiser qui goûtait la liberté. Aujourd'hui, la ferme prospère. Un havre pour les âmes en quête de vérité. Et nous? Deux hommes ordinaires. Français de Provence. Prouvons que l'amour, même contre vent et marée, est la plus belle vendange de toutes. La nuit enveloppait la Provence d'un manteau de velours étoilé. Mais dans la petite maison de la ferme, l'air vibrait encore de nos rires essoufflés. Étienne et moi étions allongés sur le lit défait. Nos corps entrelacés comme les racines des oliviers centenaires qui bordaient le domaine. Sa main traçait des cercles paresseux sur mon torse, effleurant les cicatrices invisibles de mon passé parisien. Et je me sentais vivant. Vraiment vivant. Pour la première fois depuis des années. Demain, on annonce tout au village. Murmura-t-il. Sa voix grave résonnant contre mon oreille. Claire va en faire une crise. Mais tant pis. J'en ai marre de me cacher. Je l'embrassai doucement, sentant le goût de la nuit sur ses lèvres. Et hochai la tête. Mais au fond de moi, une ombre persistait, l'ombre des jugements. Des traditions provençales qui, sous leur vernis accueillant, pouvaient se refermer comme un piège. Le matin apporta un soleil radieux, qui peignit les vignes en or liquide. Marie nous rejoignit pour le petit déjeuner sur la terrasse envahie de bougainvilliers. Ses yeux pétillants de malice. À 22 ans, elle était le rayon de soleil de la famille. Une artiste aux cheveux roux cascadants comme une farandole automnale, qui avait transformé la grange en atelier. Alors, les amoureux, prêts à affronter les commères de Saint-Rémy, taquinat-elle, versant du café noir comme l'encre. Étienne grogna. Mais un sourire illumina son visage buriné. Avec Lucas à mes côtés, je affronte le diable lui-même. Ces mots me gonflèrent le cœur. Et nous rîmes tous trois, ignorant que le destin tissait déjà sa toile plus serrée. Le village bruissait d'activité ce dimanche-là, le marché hebdomadaire emplissait la place de l'église de stands colorés, où les marchands offraient fromage de chèvre, huile d'olive et herbes séchées. Étienne et moi marchions d'un pas assuré, nos doigts entremêlés sans ostentation, mais assez pour que les regards se tournent. Les anciens hochèrent la tête en signe de respect, ils connaissaient Étienne depuis l'enfance, savaient qu'il portait le poids du monde sur ses épaules larges. Mais ce fut Claire qui surgit comme une tempête. Ses cheveux blonds noués en un chignon sévère. Ses yeux rougis par les larmes ou la colère. Étienne, comment oses-tu? Après tout ce qu'on a partagé? Sa voix perça l'air, attirant les curieux comme des mouches au miel. Il serait dit, mais je serrai sa main plus fort. Claire, c'est fini depuis longtemps. J'ai été honnête. Ou du moins j'ai essayé. Mais mon cœur, il bat pour quelqu'un d'autre. Elle se tourna vers moi, le regard empoisonné de venin. Toi, un étranger qui vient tout détruire. La ferme. La famille, tu crois que ton petit jeu de séduction va durer? Le village te chassera. Comme on chasse les renards. Les mots frappèrent dur, éveillant en moi les échos de Paris. Des rejets familiaux. Des nuits solitaires. Mais Étienne s'avança, sa voix un roc inébranlable. Assez. Lucas est chez lui ici? Plus que beaucoup. Et si le village veut me juger? Qu'il le fasse. J'ai porté assez de masques.
La confrontation attira une foule. Murmures et regards en coin. Le père Lucien. Le curé du coin. Un homme aux lunettes rondes et au sourire bienveillant. S'interposa doucement. Allons. Mes enfants. L'amour n'est pas un crime. Mais un don du ciel. Souvenez-vous des paraboles, le bon samaritain tendait la main sans juger. Ces mots apaisèrent la tempête. Et Claire s'effondra en sanglots. Soutenue par sa mère. Nous partîmes. Le cœur lourd mais allégé. Sachant que les cicatrices de la vérité mettraient du temps à guérir. De retour à la ferme. Marie nous attendait avec un repas improvisé, tapenade. Pain croustillant et vin de la maison. Vous avez été courageux, dit-elle. Les yeux brillants. Et moi? Je peins notre histoire. Vous verrez. Une toile pour l'exposition de Marseille, Les Vignes de l'âme. Étienne Létrény. Et pour la première fois, je vis la famille entière, unie dans sa vulnérabilité. Mais la nuit venue, alors que nous faisions l'amour sous les draps froissés, Étienne se confia plus profondément. J'ai toujours su. Tu sais. Pour moi. Pour ces sentiments que je refoulais. Mon père. Il m'a surpris une fois. Adolescent. Avec un garçon du village. Il n'a rien dit. Mais son silence m'a brisé. J'ai juré de protéger la ferme à tout prix. Même au détriment de mon âme. Ses larmes chaudes sur mon épaule me déchirèrent. Et je le berçai comme un enfant. Promettant que plus jamais il ne serait seul. Les jours suivants apportèrent un sursis béni. Les vignes, miraculeusement épargnées par l'orage, mûrissaient à vue d'œil. Et les journaliers, inspirés par notre audace, travaillaient avec un entrain nouveau. Moi, je m'intégrais enfin, apprenant à tailler les sarments, à lire les étoiles pour guider les troupeaux. Et surtout, à aimer sans peur. Mais l'ombre de la dette planait toujours. Un matin, un huissier du tribunal de Tarascon se présenta. Papier en main. Monsieur Moreau. La banque exige le paiement immédiat. Ou la saisie. Étienne pâlit. Ses poings se serrant jusqu'au sang. Pas question. Cette terre est à nous depuis des siècles. Je sentis la panique monter. Mais Marie intervint, attendez. J'ai vendu 3 toiles à un galeriste d'Avignon. Ça couvre une partie. Ce n'était pas assez. Mais c'était un espoir. La tension culmina lors d'une réunion familiale improvisée. Étienne arpentait la cuisine comme un lion en cage. Tandis que je tentais de le calmer. On va trouver une solution. Ensemble. Mais ses yeux verts flamboyaient de désespoir. Et si on perd tout? La ferme. C'est mon identité. Sans elle. Qui suis-je? Je l'attirais contre moi. Nos fronts se touchant. Tu es l'homme que j'aime. Et ça? Personne ne peut le saisir. Dans ce moment de fragilité, notre lien se renforça. Un fil d'acier forgé dans l'adversité. Soudain. Un appel, le galeriste, emballé par les toiles de Marie, proposa une exposition solo à Paris. Avec un mécène potentiel, un collectionneur qui adore les thèmes queer et provençaux. Les nouvelles se répandirent comme une traînée de poudre. Et Étienne, pour la première fois,
rit aux éclats. Ma petite sœur. La sauveuse. Nous fêtâmes cela jusqu'à l'aube. Nos corps dansant une valse lente dans le salon. Musique imaginaire d'un gramophone fantôme. Pourtant, le passé refit surface sous une forme inattendue. Un soir, alors que je rentrais des champs, je trouvai Étienne près de la source, conversant avec un homme que je reconnus vaguement, Julien. Son ami d'enfance. Le garçon de l'adolescence mentionné. Julien. Quarantenaire élégant. Avocat à Aix-en-Provence. Était revenu pour discuter affaires. Mais ses yeux sur Étienne trahissaient plus qu'un intérêt professionnel. Tu as changé. Mon vieux. Plus. Libre. La jalousie me piqua comme une guêpe. Et je m'éclipsai. Le cœur noué. La nuit. Étienne me rejoignit. Sentant mon trouble. Julien? C'est du passé? Un regret d'adolescent. Toi? C'est le présent? L'avenir. Nous nous aimâmes avec une urgence nouvelle. Effaçant les fantômes par la tendresse de nos touchés. Mais Julien ne partit pas si vite. Il proposa son aide pour négocier avec la banque. Et Étienne accepta. Par pragmatisme. Les dîners devinrent un trio tendu. Où les rires forcés masquaient les courants sous-jacents. Marie. Intuitive. Me glissa un soir, fais-lui confiance. L'amour vrai ne se négocie pas. La kermesse de la Toussaint approchait. Et avec elle, l'exposition de Marie à Marseille. Nous décidâmes d'y aller tous ensemble, une escapade qui scellerait notre unité. Sur la route sinueuse bordant les Calanques. Étienne conduisait. Sa main sur ma cuisse. Un geste possessif qui me faisait frissonner. Julien suivait en voiture. Ombre discrète. À l'exposition. Les toiles de Marie firent sensation, des paysages provençaux où les vignes s'entremêlaient comme des corps amoureux. Couleurs vives et ombres profondes capturant notre essence. Le mécène. Un homme excentrique nommé Raoul. Enchérissait follement. C'est l'âme de la Provence queer. J'achète la série entière. La soirée fut un triomphe, champagne qui pétillait comme nos espoirs. Toast à la famille recomposée. Mais au milieu de la foule, Julien attira Étienne à l'écart pour une affaire urgente. Je les vis rire. Complices. Et le doute me rongea. Plus tard, dans notre chambre d'hôtel surplombant la mer, je confrontai Étienne. Est-ce que je te suffis? Il me serra contre lui. Ses lèvres sur mon cou. Toujours. Julien est un ami. Rien de plus. Toi. Tu es mon tout. Nos corps fusionnèrent cette nuit-là. Un rituel de réaffirmation. Où chaque gémissement était une promesse. De retour à la ferme. Les fonds de Raoul arrivèrent comme une manne céleste. Remboursant les dettes et laissant même un surplus pour moderniser les cuves. Étienne, libéré, organisa une fête pour les journaliers barbecue. Musique. Et danse folle sous les étoiles. Pour la première fois. Il dansa avec moi en public. Nos hanches collées dans une rumba improvisée. Ignorant les applaudissements mi-figue mi-raisin. Claire. Invité par courtoisie. Observa de loin. Un sourire résigné aux lèvres. Je suis heureuse pour vous, me dit-elle plus tard.
Vraiment. Hiver vint, drapant la Provence d'un manteau de brume et de mystère. Les vignes se reposaient. Et nous avec elles des matinées paresseuses au coin du feu, où Étienne lisait des poèmes de Mistral à voix haute. Sa voix rauque transformant les vers en caresses. Je l'aimais plus chaque jour. Cet homme qui avait appris à s'ouvrir comme une fleur sauvage. Mais la vie, généreuse mais imprévisible, nous réservait encore une épreuve, la grossesse surprise de Marie. Fruit d'une idylle avec un journalier portugais nommé Vasco. Un bébé. Pour la ferme. Pour nous tous, s'exclama-t-elle. Rayonnante. Étienne, devenu oncle en devenir, se transforma en pilier tendre, aidant sa sœur avec une douceur inattendue. Moi, je peignais mes propres rêves des croquis de notre vie, que j'envoyais à un éditeur parisien. Un contrat arriva, un livre illustré sur les amours ruraux. On va à Paris ensemble, proposai-je à Étienne. Il hésita, la ville le terrifiant encore. Et si je ne m'y fais pas? On affronte tout, main dans la main, et c'est ce que nous fîmes. Printemps fleuri. Et avec lui, notre mariage civil à la mairie de Saint-Rémy. Le village entier vint curer. Commère. Journalier célébrant non pas par pitié, mais par joie sincère. Marie, le ventre arrondi, fut ma demoiselle d'honneur. Et Julien, pardonné, porta les alliances. Nos vœux furent simples. Profond, je te tends la main. Pour toujours. Le baiser scella tout. Sous un ciel azur qui approuvait. Aujourd'hui, alors que l'été pointe, la ferme bourdonne de vie nouvelle. Le bébé de Marie gazouille dans la nurserie. Les vignes ploient sous les grappes prometteuses. Et Étienne et moi, deux âmes entrelacées, savons que l'amour, quand il est vrai, refuse toute main tendue sauf celle du cœur. L'été revint en Provence comme un amant impatient. Ses rayons d'or fondant la brume matinale et réveillant les cigales en un cœur assourdissant. La ferme des lavandes palpitait d'une énergie nouvelle, les vignes, gonflées de promesses, s'étiraient vers le ciel. Et l'air embaumait le basilic et le romarin fraîchement cueilli. Étienne et moi avions transformé la vieille grange en un atelier partagé, lui pour réparer ses selles et harnais. Moi pour esquisser les contours de notre livre en gestation. Chaque matin, nous commencions par un café sur la terrasse. Nos pieds nus entremêlés sous la table. Échangeant des regards qui disaient plus que les mots. T'imagines? Paris nous attend. Murmurait-il. Une pointe d'appréhension dans la voix. Je hochai la tête, serrant sa main. Et on y va? Cow-boy. Ensemble. Marie, radieuse dans sa maternité, peignait inlassablement. Ses toiles désormais ornées de motifs inspirés par le bébé à venir des berceuses visuelles de champs ondulants et de mains tendues. Vasco. Son Vasco au sourire timide et aux yeux sombres comme l'olive. S'était installé pour de bon. Apprenant le provençal avec un accent chantant qui nous faisait rire. La ferme n'était plus un bastion solitaire, mais un foyer grouillant, où les rires des journaliers se mêlaient au braiement des ânes et au chant des merles. Pourtant, sous cette idylle, des fissures subtiles apparaissaient. Étienne, malgré sa force apparente, portait encore les stigmates de son passé. Une nuit,
Après un cauchemar où il revivait la mort de son père. Il se réveilla en sursaut. Le corps luisant de sueur. Je l'ai vu, Lucas. Il me disait que j'avais trahi la lignée. Je l'enlaçai. Murmurant des mots apaisants contre sa peau chaude. Ton père voulait ton bonheur. Pas ta prison. Regarde autour de nous, c'est la vie qu'il aurait aimée. Il se blottit contre moi. Vulnérable comme un enfant. Et nous fîmes l'amour lentement. Nos corps un baume contre les fantômes. Le voyage à Paris fut décidé pour la fin du mois, une rencontre avec mon éditeur. Suivi d'une signature potentielle. Étienne. Pour se préparer. Insista pour une escapade préalable à Arles. Ville des arènes et des Van Gogh tourmentés. Besoin de me rappeler que le monde est plus grand que nos vignes. Nous partîmes un matin clair. Son vieux camion cahotant sur les routes bordées de platanes centenaires. À Arles, nous déambulâmes main dans la main, ignorant les regards curieux des touristes. Dans le jardin du musée, entouré de tournesols fanés, il m'embrassa sans retenue, un geste qui fit rougir un couple d'Américains. Libre, souffla-t-il. Enfin libre avec toi. Mais le destin, espiègle, nous réserva une surprise. Sur le chemin du retour, près de les Baux-de-Provence, le camion rendit l'âme un pneu crevé sur une route déserte. Tandis qu'Étienne jurait en provençal coloré, changeant la roue sous un soleil impitoyable. Un véhicule s'arrêta, Julien. Passant par là, par hasard. Besoin d'une main, proposa-t-il. Un sourire en coin. Étienne accepta. Et bientôt, nous trois rions de notre galère, partageant une bouteille d'eau tiède. Julien avait changé plus humble. Peut-être conscient de son rôle passé. Je suis content pour vous, admit-il en repartant. Vraiment. Et si vous avez besoin d'un avocat pour le livre, appelez-moi. Ce moment dissipa mes derniers doutes, l'amitié pouvait guérir les jalousies. De retour, les préparatifs pour Paris s'accélérèrent. Marie nous confectionna des chemises sur mesure, brodées de motifs de lavande, et Vasco promit de veiller sur la ferme. Aller conquérir la capitale. Mes amis. La veille du départ, Étienne et moi grimpâmes aux ruines des Baux, surplombant les carrières de pierre blanche qui semblaient sorties d'un rêve minéral. Là, au crépuscule, il sortit une petite boîte de sa poche, un anneau d'argent tressé de vigne. Simple et éternel. Pas officiel. Mais pour nous, un serment provençal. Les larmes me montèrent. Et nous échangeâmes les vœux sous les étoiles naissantes. Nos lèvres scellant un pacte plus fort que n'importe quel papier. Paris nous accueillit avec son tumulte habituel, métro bondé. Avenue haussmannienne luisant sous la pluie fine. Et l'odeur de croissants chauds flottant dans l'air. Étienne. D'abord intimidé par les tours de verre et les foules anonymes, se détendit lors de notre première promenade le long de la Seine. C'est ton monde. Hein? Bruyant. Mais beau. Nous dînâmes dans un bistrot du Marais. Quartier de mes souvenirs doux amers. Et il osa même un baiser volé sous les arcades du Louvre. L'éditeur, une femme dynamique nommée Isabelle, fut conquise par mes croquis et l'histoire que nous portions, un roman graphique sur l'amour rural queer. C'est frais, poignant. Signé. La signature eut lieu dans une librairie cosy de Saint-Germain.
entouré de curieux et de la presse locale. Étienne, fier à mes côtés, raconta des anecdotes de la ferme. Son accent provençal charmant l'assemblée. Lucas m'a tendu la main quand je refusais tout. C'est ça? L'amour, une vendange partagée. Les applaudissements fusèrent. Et pour la première fois, je vis des larmes dans ses yeux de joie pure. Ce soir-là, dans notre chambre d'hôtel donnant sur les toits de zinc, nous célébrâmes avec une bouteille de champagne et des caresses languides. Nos corps célébrant la victoire d'un amour qui avait traversé ville et champs. Mais Paris raviva aussi des ombres. Lors d'une soirée de lancement informel, un ancien amant à moi, Marc, apparut bel homme aux yeux verts. Rappel de mes errances passées. Il flirta ouvertement. Pour les vieux temps. Et Étienne, sentant la menace, se raidit. Plus tard, dans un café bondé, il explosa. C'était qui? Ce type? Tu regrettes la ville? La jalousie? Miroir de la mienne avec Julien. Nous confronta à nos insécurités. Nous nous disputâmes âprement. Mots blessants fusant comme des épines. Je t'ai tout donné. Et toi? Tu regardes en arrière, cria-t-il. Je répliquai. Le cœur saignant, et toi? Tu me fais confiance. Ou c'est juste la ferme qui te retient? La réconciliation vint au petit matin. Après une nuit blanche aérée sous la pluie. Étienne me trouva sur un banc des Tuileries. Trempé et misérable. Pardon. C'est ma peur qui parle. Pas mon cœur. Nous pleurâmes. Nous embrassâmes sous les platanes ruisselants. Et rentrâmes à l'hôtel pour un face-à-face nu, littéralement et figurativement. On est imparfait. Mais ensemble. Murmurai-je, tandis que nos corps se retrouvaient dans une urgence guérisseuse. Cette crise renforça notre lien, nous rappelant que l'amour n'est pas absence de tempête, mais danse dans le vent. De retour en Provence, la ferme nous sembla un paradis retrouvé. Le bébé de Marie naquit par une nuit de pleine lune, une petite fille nommée Lila. Aux cris vigoureux comme le Mistral. Étienne, oncle Gâteau, la berça pour la première fois. Ses yeux humides de tendresse. Regarde ça. Lucas. Une nouvelle vie? Comme la nôtre. Les vendanges approchaient. Et avec elles, la première cuvée signée, Moreau et Lavaux, notre vin. Fruit de nos mains unies. Un soir, alors que le soleil se couchait en feu sur les Alpilles, Étienne et moi nous assîmes près de la source originelle. Merci d'être venu aider, dit-il, sa tête sur mon épaule. Et d'avoir insisté. Je souris, embrassant ses cheveux. C'était écrit. Ta main, la mienne destinée. Et sous les étoiles complices. Nous savions que notre histoire, qui théâtrale et humaine, inspirerait encore bien des âmes perdues. Automne s'installa en Provence avec sa palette de roux et d'ocre. Les feuilles des vignes se parant de pourpre comme un manteau royal. La ferme des lavandes vibrait d'une harmonie nouvelle, Lila. La petite merveille de Marie et Vasco gazouillait dans son berceau de bois d'olivier, tandis que les cuves bouillonnaient du mou frais, libérant des arômes de fruits mûrs et d'épices lointaines. Étienne et moi supervisions les fermentations. Nos mains tachées de lit pourpre, riant des bulles qui éclataient comme des confettis.
Notre vin sera légendaire, déclarait-il, les yeux pétillants. Un nectar d'amour et de résilience. Je l'embrassai alors, goûtant le sucre des raisins sur ses lèvres. Et le monde semblait parfait. Pourtant, la perfection est une illusion fragile. Les échos de notre mariage et du livre parisien avaient voyagé jusqu'aux oreilles de la famille élargie Tante Bigote d'Avignon. Cousin traditionnaliste de Nîmes, et les lettres arrivèrent. Acides comme du vinaigre tourné. Honte sur la lignée Moreau. Un homme avec un homme? La ferme maudite. L'une d'elles, signée de la tante Agathe, menaçait même de déshériter Marie pour complicité dans le scandale. Étienne la lut à voix haute un soir, sa voix tremblant de rage contenue. Elles comprendront jamais. Je posai ma main sur la sienne, sentant les veines saillantes sous ma paume. Ou pas. Mais on n'a pas besoin d'elle. On a nous. Marie, forte malgré la fatigue postpartum, organisa une riposte artistique, une série de posts sur les réseaux, où ses toiles queer côtoyaient des photos de la ferme idyllique. L'amour n'a pas de genre, seulement des racines. Légendait-elle. Les likes affluèrent. De Paris à Berlin. Et bientôt, des commandes de vin doublèrent des amateurs attirés par l'histoire, romantique et rebelle, des Moreau-Lavaux. Vasco, fier, tailla un panneau à l'entrée, « Bienvenue au domaine de l'Arc-en-Vin ». Nous rîmes. Mais au fond, la blessure persistait. Un rappel que l'acceptation est un chemin sinueux. Une semaine plus tard, la tante Agathe débarqua sans prévenir. Sa silhouette voûtée par les ans enveloppée dans un châle noir de veuve. Étienne. Mon garçon. Qu'as-tu fait? Sa voix était un mélange de reproche et de désespoir. Ses yeux plissés scrutant la cour comme si le diable y dansait. Il l'accueillit poliment, m'invitant à ses côtés. Tante. Voici Lucas. Mon partenaire. Mon égal. Elle tressaillit. Mais Marie intervint. Lila dans les bras. Regardez-la. Tante. Cette petite fleur pousse ici. Dans l'amour vrai. Pas dans les jugements. Agathe s'adoucit un peu, berçant l'enfant avec une tendresse inattendue. Le dîner fut tendu. Mais honnête, Étienne parla de son père. De la solitude qui l'avait rongé. Et de comment mon arrivée avait sauvé non seulement la ferme, mais son âme. L'amour. Tante. C'est pas un péché. C'est la vie. Elle partit le lendemain, les yeux rougis, promettant d'y réfléchir. Peut-être que le bon Dieu a plus de miséricorde que nous. Ce fut une petite victoire. Un pont jeté vers le passé. Mais la vraie épreuve vint des champs, une maladie cryptogamique frappa les vignes. Un phylloxéra mutant qui jaunissait les feuilles comme un poison insidieux. Les experts d'Arae confirmèrent, il faut arracher la moitié du domaine. Ou tout perdre. Étienne, visage livide, arpenta les rangs malades. Son fusil inutile à l'épaule. Pas encore ça. Pas après tout. Je le trouvai au crépuscule, assis sur un muret, la tête entre les mains. On va s'en sortir, dis-je, m'asseyant à ses côtés. Comme toujours. Il leva les yeux. Hanté. Et si c'est la fin? Si je t'ai entraîné dans un naufrage? Je l'embrassai.
Farouchement. C'est notre naufrage. Alors. Et on nagera ensemble. Cette nuit-là, nous conçûmes un plan, diversifié avec des oliviers résistants. Consultez des vignerons bio d'Italie via les contacts de Julien. Marie peignit une toile prophétique, Vigne Renaissance. Vendue à un prix record pour financer les greffes. Les semaines suivantes furent un tourbillon de labeur, arrachage douloureux. Où chaque racine déterrée arrachait un morceau d'âme, plantation nouvelle sous un soleil clément, et nuit courte. Passé à étudier des manuels à la lueur d'une lampe. Étienne et moi dormions peu. Nos corps épuisés se cherchant dans l'obscurité pour un réconfort primal. Tu es ma force, murmurait-il. Ses doigts traçant des cartes invisibles sur ma peau. Et moi. Je lui rendais l'appareil. Nos amours devenant le carburant de notre résilience. Bientôt, l'hiver s'annonça avec ses vents froids du nord. Et une nouvelle vint adoucir les épreuves, l'éditeur envoya les épreuves du livre. Intitulé « Main tendue, chronique d'un amour provençal ». Les illustrations mes croquis d'Étienne galopant dans les champs. De nos baisers volés respiraient l'authenticité. Et les premiers retours furent élogieux. Un hymne à l'amour inclusif. Titra un journal. Lors d'une lecture locale à Avignon. Étienne lut un passage à voix haute. Sa voix rauque ébranlant l'assistance. Les applaudissements furent cathartiques. Et la tante Agathe, présente incognito, s'approcha après, je suis fier. Neveu. Vraiment. Avec le printemps, les vignes greffées bourgeonnèrent. Un miracle vert contre le ciel azur. Lila fit ses premiers pas dans la cour, trébuchant vers nous avec un rire perçant. Et Vasco organisa une fête païenne farandole. Aioli géant. Et danse jusqu'à l'aube. Étienne et moi dansâmes au centre. Nos corps synchrones. Ignorant le monde. Mais au milieu de la joie. Un appel de Paris, une adaptation télévisée en vue. Votre histoire touche les cœurs, dit Isabelle. Étienne hésita. Puis sourit, allons-y. Pour montrer au monde que l'amour rural est aussi grand que les tours Eiffel. L'été nous trouva en pleine effervescence, tournage d'un pilote dans les champs. Où des acteurs rejouaient nos moments intimes avec une tendresse touchante. Étienne, consultant, rit des maladresses des cow-boys citadins. Pas comme ça? Les gars? L'amour. C'est pas du cinéma, c'est de la sueur et des larmes. Moi? Je dessinais les storyboards. Infusant chaque frame de notre vérité. Julien. Devenu allié. Géra les contrats. Et Marie exposa ses toiles comme décor. Une nuit. Après une journée de prises épuisantes. Étienne et moi nous échappâmes à la source. Tout ça. C'est grâce à toi. Dit-il. M'attirant dans l'eau fraîche. Nous fîmes l'amour sous les étoiles. L'univers complice. Nos cris se mêlant au chant des grenouilles. Non. Grâce à nous. Corrigeai-je. Et dans ce moment suspendu, je sus que notre saga, tissée de kiff et de bas, était un témoignage éternel, l'amour triomphe. Main tendue ou non. Hiver 2026 enveloppa la Provence d'un voile de givre délicat, transformant les vignes en sculptures cristallines qui scintillaient au soleil bas. La ferme des Lavandes, désormais un phare culturel, accueillait des retraites d'artistes queer, attirés par notre histoire devenue légende locale.
Étienne et moi gérions cela avec une aisance nouvelle, lui organisant des randonnées à cheval pour guérir les âmes blessées. Moi animant des ateliers de dessin où les participants croquaient leurs propres mains tendues. Lila, todleuse espiègle de 1 an, trottinait entre nos jambes. Ses boucles au burn héritées de Marie illuminant les jours gris. Le succès du livre et du pilote télé explosait, critique dithyrambique dans le monde. Invitation à des festivals LGBTQ+ de Berlin à San Francisco. Vous êtes les Roméo provençaux. Plaisantait-on. Mais la célébrité apporta son cortège de ombre, paparazzi caché dans les cyprès. Rumeurs sur le cow-boy bisexuel qui alimentait les tabloïds. Étienne, d'abord amusé, se crispa lors d'une interview maladroite où un journaliste insinua « Votre coming out a-t-il sauvé la ferme ?» Ou l'a-t-il condamné? Sa réponse fusa. Acéré, l'amour a sauvé la ferme. Les ragots peuvent aller au diable. Cette nuit-là, il rentra tard. L'odeur de whisky sur le souffle, un verre de trop au bar du village pour noyer la colère. Il voit pas au-delà des clichés. Pour eux, je suis le rustre qui s'est découvert grâce à un citadin. Je l'attirai dans nos bras, sentant son corps tendu comme un arc. Ils voient ce qu'ils veulent. Nous, on sait la vérité. Nos lèvres se trouvèrent urgentes, et nous nous perdîmes dans une étreinte fiévreuse, où chaque caresse effaçait les mots blessants. Reste avec moi, murmura-t-il. Vulnérable. Toujours. Promis-je. Et l'aube nous trouva enlacés. Plus fort. Marie, inspirée par le buzz, lança une collection de vins thématiques, cuvées tendues. Un rouge audacieux pour les amours passionnés, lavande libre. Un blanc floral pour les libérations. Les bouteilles s'envolèrent. Et Vasco, promu maître de chai, innova avec des assemblages bio. La tante Agathe, convertie, envoya même un colis de gâteaux provençaux pour mes neveux chéris. Et leur petit ange. La famille s'élargissait. Cicatrice pardonnée. Mais la plus grande joie fut l'adoption d'un chiot errant, un berger provençal nommé Mistral, qui devint le gardien fougueux de Lila et le complice d'Étienne lors de ses chevauchées solitaires. Il me rappelle moi avant toi, rit-il, grattant les oreilles du chien. Farouche, mais prêt à mordre pour protéger les siens. Nous promenions Mistral le long des murets. Main dans la main, discutant de l'avenir, et si on ouvrait un gîte pour couples comme nous? Un havre pour ceux qui fuient les villes hostiles. Le printemps apporta la confirmation, le pilote télé était greenlight pour une série. Tournage intensif prévu sur place. Avec nous comme consultants payés. On va devenir riche et célèbre. Blaguais-je? Étienne grogna, riche en amour. Ça suffit. Pourtant, l'argent coulant permit des rénovations, une serre pour légumes d'hiver. Une piscine naturelle alimentée par la source. Et une chapelle laïque pour. Qui sait? Des vœux futurs. L'été ramena la chaleur torride. Et avec elle, une crise inattendue, une vague de canicule ravagea les cultures voisines. Et nos vignes, bien que protégées par des filets ombragés, souffrirent. Les journaliers, épuisés, murmurèrent de grève. Étienne, médiateur né, réunit tout le monde sous le grand chêne, on est une famille. Pas des ennemis. Partageons l'effort demi-journée demain.
et un bonus sur la récolte. Sa générosité paya, les hommes applaudirent. Et moi, fier, l'embrasser devant tous. Mon héros. Au milieu de cela, une lettre arriva d'un jeune homme de Lyon, votre livre m'a sauvé. J'ai fui ma famille homophobe, puis-je venir aider à la ferme? Nous l'accueillîmes. Baptiste. 20 ans. Timide mais déterminé. Sa présence rappela nos débuts. Et Étienne devint son mentor, tend la main. Mais serre fort. Voir cet échange me remplit d'une joie profonde. Notre amour n'était plus personnel, mais contagieux. La première de la série eut lieu à Cannes. Un tapis rouge surréaliste où nous posâmes. Gauche mais rayonnant. En costume taillé par Marie. Les flashs crépitèrent. Et Étienne, micro en main, déclara, cette histoire est pour tous ceux qui refusent les mains tendues par peur. Prenez la vôtre, elle mène à la liberté. Les larmes coulèrent. Et le film remporta un prix pour meilleure narration inclusive. De retour, sous les étoiles d'où, nous fîmes une promesse, voyager. Un jour. Mais toujours revenir à la source. La Provence nous a forgés. Dit Étienne. Nos corps nus dans l'herbe tiède. Et l'amour nous garde. Notre étreinte fut un hymne silencieux. Célébrant les kiffs traversés. Les joies à venir. Hiver suivant. Lila dit son premier mot, tonton. Pointant Étienne. Et nous fondîmes. La ferme prospérait. Un sanctuaire où l'amour, dans toute sa diversité, fleurissait comme la lavande éternelle. Printemps 2027 éclosit en Provence avec une douceur exubérante. Les amandiers en fleurs neigeant des pétales roses sur les sentiers. La ferme des lavandes. Désormais un modèle d'agrotourisme inclusif. Attirait des visiteurs du monde entier, couple arc-en-ciel en lune de miel. Artistes en résidence. Famille en quête de racines. Étienne et moi naviguions ce tourbillon avec une complicité aiguisée par les ennuis. Le pilier charismatique organisant des ateliers équestres thérapeutiques, moi. Le conteur visuel. Guidant des balades dessinées à travers les vignes. Baptiste. Notre protégé lyonnais. S'était épanoui en maître assistant. Son propre amour naissant avec un journalier espagnol nommé Carlos. Lila. 2 ans. Était une tornade joyeuse. Escaladant les bottes de foin et réclamant des histoires de cow-boy et prince. Marie. Muse prolifique. Exposée à Paris. Son ventre arrondi d'un deuxième enfant, un garçon. Cette fois. Prénommé pour l'instant, Vigne. Vasco. Père comblé. Chantait des fados portugais pour endormir les petits. Sa voix grave enveloppant la maison comme un sortilège. Pourtant, au cœur de cette félicité, un nuage s'amoncelait, la maladie d'Agathe. La tante repentit. Diagnostic de cancer. Stade avancé. Elle appela Étienne un soir pluvieux, viens me voir. Neveu. J'ai des choses à dire. Nous partîmes pour Avignon le lendemain. Le cœur serré. Dans sa chambre d'hôpital. Palme et digne. Elle nous prit les mains. J'ai été aveugle. Étroite d'esprit. Mais votre amour. Il m'a ouvert les yeux. Pardonne-moi. Étienne pleura. La serrant contre lui. Tante. Tu fais partie de nous maintenant. Elle nous légua non seulement son pardon,
Mais une petite fortune en action, pour la ferme. Et vos rêves. Ce legs permit l'expansion, un verger d'amandiers bio. Et un fonds pour bourse d'artistes queer. Mais la perte d'Agathe. 2 mois plus tard. Nous frappa dur. Les funérailles. Dans la petite église de Saint-Rémy. Furent un adieu poignant, Marie lut un poème. Lila posa une lavande sur le cercueil. Et Étienne prononça l'oraison, elle a tendu la main à la fin. Merci. Ce soir-là. Nous honorâmes sa mémoire par un feu de joie. Dansant jusqu'au bout de la nuit. Transformant le deuil en célébration. L'été apporta la naissance du petit Vigne. Un bambin aux yeux de Vasco et au tempérament de feu de Marie. La ferme déborda de vie. Et nous organisâmes le premier festival des mains tendues, concert. Dégustation. Et témoignage d'amour victorieux. Des centaines vinrent. Et notre série télé. Diffusée mondialement. Inspira des milliers. Un soir. Après un discours émouvant. Étienne me glissa à l'oreille, et si on adoptait? Pour compléter notre constellation. Le mot « papa » résonna en moi comme une mélodie. Et nous commençâmes les démarches un long chemin. Mais rempli d'espoir. L'automne testa notre résolution, une tempête biblique ravagea les toits. Inondant l'atelier. Étienne. Infatigable. Dirigea les réparations. Mais trébucha d'une échelle. Se cassant le poignet. Immobile pour la première fois. Il rumina, inutile. Comme un cheval boiteux. Je le soignais avec tendresse. Lisant à voix haute des chapitres de notre livre. Massant son corps frustré. Tu es mon tout? Pas juste tes mains. Nos nuits devinrent des oasis d'intimité. Où le plaisir se faisait lent. Exploratoire. Redécouvrant nos corps comme au premier jour. Merci de me porter. Murmura-t-il un soir. Tandis que je l'embrassais le long de l'éclat plâtré. Guéri. Il remonta en selle. Plus humble. L'adoption avança, une petite fille de 4 ans. Sophia. Orpheline d'un accident en Corse. Nous fut confiée en essai. Ses yeux bruns. Timides. Nous conquirent instantanément. Lila l'accueillit comme une grande sœur. Et bientôt, la maison résonna de rires bilingues provençal et italien. Car Sophia avait des racines méditerranéennes. Les papiers signés. Nous l'appelâmes officiellement « notre étoile ». Hiver nous trouva famille élargie, Noël sous les guirlandes de lavande séchée. Cadeau fait main. Et une messe laïque où Sophia chanta une berceuse corse. La série gagna un Emmy international. Et nous refusâmes Hollywood pour rester ancrés. La vraie gloire. C'est ici? Dit Étienne. Berçant Sophia endormie. Printemps 2028. Sophia fleurit. Apprenant à monter un poney miniature. Le festival grandit. Attirant des célébrités discrètes. Un jour. Un jeune acteur. Fan de la série. Confia, vous m'avez donné le courage de faire mon coming out. Étienne. Ému. Lui offrit une bouteille, bois à la vie. Fiston. Notre amour. Mûri comme un grand cru. S'approfondissait, voyage court Rome pour Sophia. Lisbonne pour Vasco mais toujours retour à la source. Une nuit d'été. Sous les étoiles. Étienne renoua nos vœux, pour 10 ans de plus. Et tous les suivants.
nos corps, marqués par le temps, s'unir dans une danse éternelle. Aujourd'hui, la ferme est un legs vivant, amour sans frontières. Main tendue à l'infini. Et nous, gardiens de ce miracle, savons que chaque lever de soleil est une vendange nouvelle. Été 2028 baigna la Provence dans une lumière liquide. Les cigales orchestrant une symphonie incessante sur fond de lavande en pleine floraison. La ferme des lavandes. Sanctuaire florissant. Bourdonnée d'activité, Sophia. 4 ans. Galopait sur son poney avec l'ardeur d'une mini-cowgirl. Ses nattes volant au vent, Lila. 3 ans. Peignait des chefs-d'œuvre abstraits avec Marie. Éclaboussant tout de bleu et de violet, et vigne. Bébé potelé. Gazouillait dans les bras de Vasco, qui le balançait au rythme de ses fados. Étienne et moi. Pilier serein. Supervision le chai modernisé. Où nos cuvées, tendues, fermentaient en harmonie. Libérant des parfums de baies sauvages et de promesses tenues. Le succès de la série avait propulsé notre domaine sur la carte mondiale, documentaire sur Arte. Podcasts inspirants. Et même un partenariat avec une ONG pour former des jeunes LGBTQ+ à l'agriculture durable. On est des ambassadeurs malgré nous. Riait Étienne. Essuyant la sueur de son front après une journée de conférence virtuelle. Je l'embrassais. Salé et vivant. Et on le fait bien? Mon amour. Nos journées étaient un équilibre parfait, labeur physique le matin. Créativité l'après-midi. Et soirée familiale où les histoires s'entremêlaient comme les vignes. Pourtant, l'abondance appelle parfois l'envie. Un voisin jaloux. Marcel. Vieux vigneron aigri dont les terres périclitaient. Accusa la ferme de pratiques déloyales, vol d'eau. Pesticides illégaux. Une inspection administrative sans suivi. Stressante. Avec des fonctionnaires zélés fouillant nos registres. Étienne. Point serré. Défendit chaque hectare, venez voir par vous-même bio. Éthique. Transparent. Moi. Je documentais tout en croquis. Transformant l'épreuve en chapitre pour un second livre. L'inspection se conclut par un non-lieu. Mais pas sans ragot, ces sodomites ont des pistons à Paris. Cette bassesse raviva d'anciennes blessures. Étienne. Un soir. Cassa une bouteille contre le mur. Le verre explosant comme sa frustration. Toujours les mêmes ils haïssent ce qu'ils envient. Sophia. Entendant le bruit. Accourut. Yeux écarquillés, papa Étienne. Pourquoi tu cries? Il s'agenouilla. La serrant fort. Parfois. Le monde est méchant? Ma puce. Mais on est plus fort. Ce moment nous rappela notre rôle de parents, non seulement aimer, mais protéger. Enseigner la résilience. Marie. Visionnaire. Transforma l'incident en opportunité, une campagne, vérité en vigne. Avec des visites guidées transparentes. Les touristes affluèrent. Curieux et solidaires. Et Marcel? Isolé. Finit par vendre ses terres à nous. Pour un prix modeste. Pour l'expansion. Dit Étienne. Mais avec compassion. Nous plantâmes des variétés rares. Nommant le lopin, champ de la rédemption. Automne apporta la récolte record. Célébrée par un banquet géant, table dressée sous les étoiles. Musique live d'un groupe queer folk. Et toast à l'amour victorieux.
Sophia et Lila dansèrent sur les genoux des invités. Et Vigne, potelé, tapa dans ses mains au son du tambourin. Un couple venu de New York, main dans la main, nous confia, votre ferme nous a redonné espoir après un rejet familial. Étienne, ému, leur offrit une nuit gratuite, restez. Guérissez. Hiver nous surprit par une offre inattendue, un producteur hollywoodien voulait une suite de la série. Avec nous en caméo. Trop d'Amérique. Grogna Étienne. Nous déclinâmes poliment, optant pour un podcast intimiste, main tendue histoire vraie. Où des anonymes partageaient leurs coming-out ruraux. Les épisodes enregistrés au coin du feu touchèrent des millions, prouvant que l'authenticité l'emporte sur le glamour. Printemps 2029. Sophia commença l'école au village. Et nous affrontâmes les premiers regards curieux. Papa Lucas a deux papas, demanda un camarade. Elle répondit fièrement, oui. Et ils s'aiment super fort. Étienne rit. Mais intérieurement, il veillait. Moi, je lançais un atelier scolaire, dessine ton cœur. Encourageant l'expression libre. Le maître, un jeune homme ouvert, collabora. Et bientôt, des dessins arc-en-ciel ornaient la mairie. L'été ramena la canicule. Mais aussi une joie, la grossesse d'un couple d'invités. Adoptant notre modèle pour leur propre ferme en Toscane. Vous nous avez inspirés, dirent-ils. Étienne, rayonnant, organisa un mariage provençal improvisé pour eux. Lors de la cérémonie, sous l'arche de vigne, il me serra la main, regarde ce qu'on a créé. Nos yeux se mouillèrent, 20 ans? Non. Une éternité en une vie. Pourtant, une alerte santé secoua notre quiétude, Étienne. Lors d'un check-up routinier. A pris un cholestérol élevé séquelles des années de stress. Rien de grave. Mais change de vie? Ordonna le médecin. Il rit jaune, comme si je pouvais m'asseoir. Je pris les rênes, menu végé. Promenade quotidienne. Et yoga au lever du soleil. Au début réticent, il s'y plia. Nos tapis côte à côte devenant métaphore de notre équilibre. Tu me sauves encore, murmura-t-il un matin. Nos souffles synchrones. Automne. La récolte fut bénie. Et nous lançâmes une cuvée spéciale, équilibre. Un vin sec et rond. Sophia, grande sœur accomplie, aida à l'étiquetage. Ses petites mains laissant des traces de colle partout. Lila composa une chansonnette, Papa tendu. Main d'amour, que nous enregistrâmes pour le podcast. Hiver. Noël fut magique, traîneau improvisé dans la neige rare. Cadeaux artisanaux. Et une surprise de Marie, un portrait familial. Nous tous enlacés sous les vignes. Pour l'éternité, dit-elle. Aujourd'hui, alors que l'année tourne, notre amour reste le vin le plus précieux, corsé de kiff, doux de victoire, et toujours prêt à être partagé. La main tendue, celle que j'ai offerte, est devenue un cercle infini. Hiver 2029 à 2030 s'annonça doux en Provence. Avec des gelées légères hurlant les vignes d'un givre éphémère qui fondait au premier rayon. La ferme des Lavandes. Havre intergénérationnel. Pulsée d'une vitalité contagieuse, Sophia.
5 ans. Maîtrisait la lecture avec avidité. Dévorant des contes de fées revisités où les princes s'embrassaient sans princesse, Lila. 4 ans. Sculptait des argiles miniatures de notre famille élargie, Vigne. 2 ans. Baragouinait en un mélange provençal-portugais qui faisait fondre Vasco. Étienne et moi. Dans la fleur de nos quarantaines. Incarnions une maturité épanouie lui. Cheveux grisonnants élégants sous son chapeau. Corps toujours athlétique malgré les ans, moi. Très affiné par le temps. Yeux pétillants de projets. Le podcast Main tendue avait évolué en réseau mondial. Connectant des fermes queer d'Espagne à l'Australie. On a semé une graine. Philosophait Étienne lors de nos promenades vespérales. Mistral trottinant à nos pieds. Je hochais la tête, serrant sa main calleuse. Et elle pousse. Grâce à nous. Nos nuits restaient des sanctuaires, caresses lentes. Murmures de gratitude. Corps connaissant chaque carte par cœur. Printemps surgit en fanfare, le verger d'amandier offrit sa première récolte abondante. Et nous lançâmes une huile d'or tendre. Pressée à froid pour honorer les racines. Sophia. Petite entrepreneuse. Vendit des sachets à l'école. Récoltant pour une œuvre caritative LGBTQ+. Comme vous. Papa, triompha-t-elle. Étienne la souleva. Fière, exactement. Ma guerrière. Mais juin apporta un défi personnel, mon propre bilan de santé révéla une arthrite naissante aux mains, ironie cruelle pour un dessinateur. Tes doigts magiques. Plaisanta Étienne. Mais ses yeux trahissaient l'inquiétude. Je minimisais, des pauses. Et du repos. Il transforma l'atelier en espace ergonomique. Massant mes paumes chaque soir avec une huile maison. Je te rends l'appareil. Disait-il. Ses lèvres suivant ses gestes. Ces rituels intimes ravivèrent notre flamme. Transformant la vulnérabilité en intimité profonde. Été. Le festival attira un record, atelier. Projection. Et un mariage collectif pour 10 couples. Nous officions. Vœux personnalisés tissés de nos expériences. Un duo âgé. Rescapé de l'aide sociale à l'enfance homophobe. Nous émus, vous nous montrez que c'est jamais trop tard. Étienne. Voix brisée. Répondit, c'est toujours le bon moment pour aimer. Automne. La vendange fut épique, vendange à la main. Chants provençaux. Et Sophia foulant les raisins dans la cuve. Mini-sérieuse. Mais une averse subite transforma la boue en piège, Étienne glissa. Se foulant la cheville. Ironie des rôles inversés, je le portais jusqu'à la maison. Nos rires étouffant la douleur. Cloué au lit. Il râla, un cow-boy à clous. Pathétique. Je le taquinais, mon invalide préféré. Nos jours devinrent un cocon, livres audio. Jeux de société avec les enfants. Et amour feutré où le plaisir se faisait oral. Inventif. Guéri. Il reprit du service. Boitant avec panache. Hiver nous offrit un cadeau, l'approbation pour un 3e enfant via PMA, un garçon. Prénommé en gestation, Olivier. Pour les racines. Marie. Enceinte de son 3e. Nous taquina, on fonde une dynastie vigneronne. Printemps 2030. Olivier naquit par césarienne. Un petit cri vigoureux emplissant la chambre. Étienne. Tenant notre fils pour la première fois. Pleura, un miracle. Lucas. Sophia et Lila.
Grandes sœurs officielles. Couvrir le berceau de lavande. La ferme s'ajusta, berceau supplémentaire. Nuit hachée. Mais une joie infinie. Été. Avec Olivier en écharpe. Nous voyageâmes en Italie toscane. Pour visiter nos frères vignerons. Sophia découvrit les ruines romaines. Lila ramassa des olives. Et Étienne, sous les cyprès, renoua nos anneaux, 20 ans. Une vie. Nos nuits toscanes furent passionnées. Le vin local aiguisant nos sens. Automne. La récolte honora Olivier, une cuvée, nouvelle tige. Le podcast lança une saison sur la parentalité queer. Nos voix mêlées guidant des parents novices. Hiver. Noël fut enchanté, Olivier gazouilla son premier « papa ». Et nous dansâmes autour du sapin. Famille unie. Aujourd'hui, en 2030, notre saga continue, main tendue à travers générations. Amour indomptable comme la garrigue. Et chaque jour, je remercie le destin d'avoir refusé toutes les autres mains. Sauf la sienne.